Kardom, kadokave aphan sitame ilitum la Karbi Anglong angkang lapen West Karbi Anglong sitame ilitum Labour Union aron si ilitum kadokave ta chinine pusi neli pini kadokave arat aphan neli kachinghon kedo-an aphan sitame labangso nanglitum rat athengno along isi kevan nangkok lapuson henlo. Lasi ilitum Labour Union aron pulote lahelo. Lasi ilitum kachinghon kedo-an atum sitame keklem abangphu lapen klem abangpi atum sitame ilitum aphan kadokave ta kacheraikomji aphan ke ilitum union henlo. Apotsi ilitum aphrang kedamtang sitame ilitum la public pulote ilitum amen abang chechininedet titi. Lasi ilitum amen abang ke ilitum chinine, lasi ilitum public atum isi amen abang ke chinine apotlo, ilitum ke letongte lo, lasi non ilitum non kevangji aphrang pen kachinine abang ke ilitum Labour Union pulote kachingrum ajakong lo, lapen labour pulote keklem atum anlo, lasi la keklem atum pulote eri mesen lapen ekeng mesen atum an ke keklem atum saidelo. Apotsi ilitum a Prime Minister pen chenglok kedo-an atum sitame keklem atumlo, eri mesen ekeng mesen atum an ke. Lasi ilitum pen kacheprek abang ke ari avedet lapen akeng avedet atum abang ke alanglitum ke isi mang arnam pen sitame lapuson atovar kebilo, mate alanglitum koson pen kopilone alanglitum ta lapuson dokoklo. Apotsi ilitum abang ke abangphutin ta chinipetji aphan abangsi ilitum kadokave ta Labour Union abang ke ilitum chini pemeka nangpo. Lasi ilitum labour aron ateng pen ilitum langdam pulote ilitum a Prime Minister ke lo aron ateng pen le ilitum langdam pulote lake Labour Union asopo aklenglo lake. Lasi ilitum Labour Union ke pirthe along vang pen ilitum keklem kedam ilitum aphan arnam ning nangkapare lapen ning nangkapaklar ke ilitum aphansi monit nangpinchonglo. Lasi ilitum la kedo-an atum sitame ilitum aron ateng, lo aron ateng pen ilitum lang pen kadokave ta ilitum Labour Union aphan ke man pinangpo lapen keklem atum an pulote itum pini arni ke penan asai dolo angton la hisap dam-et pulote dopiklo sitame ilitum kadokave kachinghon kedo-an arat sitame laso union abang ke ilitum aron chini pemenei. Lasi ilitum la Labour Union pen abang kedengponji ke dak lapuson helo, aphrangsi rat aphan pachini tha pusi ilitum aphan laso labour law along ketok dolo. Lasi kachinghon kedo-an atum sitame laso ilitum kedengji abang ke rat aphan kedamtang sitame ilitum 2019 lapen 2020 ilitum laso vang pen klembomlo. Lasi ilitum rat aphan kapachinisi pini sitame laputhot pachini thulo. Lasi ilitum kedo-an atum sitame laso union pen kapatirpiji aphan lapen ke kedo-an atum ta laso Labour Union along membership kedengji aphansi ilitum laso alo ateng pen ilitum dengpon nangpo lapen kedo-an atum ta laso ateng pensi mathapon nangpo pusi neli kedo-an arat aphan tame choningrilo. Lasi nanglitum alo aron ateng pen ilitum kamatha pameji aphan lapen ilitum kedo-an arat sitame laso ilitum case keduk nangkok abang ke lalo, ilitum arat atum dak Karbi Anglong arat pen kaprek kaprek adim pusita ba ilitum dak Karbi Anglong along pusitame aron chechininedet apotsi ilitum case abang ilitum do nangkok titilo. Lasi laso a-case aphan abang ke ilitum union members along jongsi ilitum denglo pulote kedo-an atum sitame deng pen ilitum laso kemeji aphansi ilitum che-en nangkokpo, lapen ke ilitum ladak Karbi Anglong along sitame laso kachonghu pen chenglok, drugs kecho pen chenglok, dakai daru pen chenglok sitame ilitum kapavir ponji aphansi kedo-an atum ta laso asai abang matha nangpo. Lapen ke rong asar atum sitame la pusot puthot ilitum mena adim along kapangtangji aphan abangke ning aklong pensi nangcherap chetudun abangke akenangsot. Lasi nelitum kedamtang sitame rong along kesengji aphan pu abang nelitum mathalo lapen seng ta seng-etpo apotsi rong along aketer kavedetji aphan, nongnam kemesenji aphan, nongno abang kavedetji aphansi kedo-an arong asar atum aphan sitame chiningrilo lapen ke rong along jongsi kachonghu monit dokok, ugroponthi monit dokok pulote rong along sitame asapso kechokche dokokji. Lasi laso alo ateng pen mesen pen kedoji aphan, chonghu chonghi, dakai daru, drugs kecho monit kavedetji aphan, akaheno ahormu ilitum kapaprai ponji aphansi ilitum laso alo pen che-en nangkoklo. Lapen ke kisuman atum pupu labour union pulote aso aphan tinkok titi. Lasi aso kalilo, lake ilitum kethenei pen ketheneilo. Lasi labour union pen pulote ajat akam, ajat asai ta klem unlo lapen deng unlo. Lasi kadokave atum ta laso ateng pen mathapo pusi neli kachinghon kedo-an arat aphan sitame chiningrilo. Lasi puthot ilitum kemeji aphan le mathaponang lapen bor-iponang pusi neli kedo-an aphan ta chiningrilo. Lasi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom.